Caan ṭha caan sunglawi a kan pe i an i thiang ni hna zongah dam tein a kan tontertu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. A rak i pum khomi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um selaw nihin ni caan ah pumh duh ko nain a ruang tampi a rak i pum kho lomi fanu fapa hna an zate cung zongah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Christmas caan kan van luh tikah hin chungkhar tampi kan kan thinlung i kan rak feel dan kha ai dang cio. A cheu cu lawmhnak in kan khat tu hi ai tong caan saupi ai tong lomi hna zong kan van i tong, u le nau hna hmunkhat ah kan van i tong, rawl kan ei ṭi hna, bianuam kan sai hna, lawmhnak in kan khat. Cu lio caan ah chungkhur khar zeimawzat cu mitthli tla in caan kan hmang hna. I cucaah cun Christmas caan ah hin ka thinlung i a rak ra ngaimi cu zeithlah si ti si ahcun chungkhur khar pakhat le pakhat kan dirhmun hi zei kan ti la a leng in kan van i cuanh si si ah khin cun a an nih chungkhur khar cu ti i hngar ngai i chungkhur khar a dang pakhat kan nunnak kan van i zoh tikah ngaihchiat le mitthli tlak in kan rak um caan hi aw Pathian biatak, Pathian biathli, Christmas timi caan a sullam taktak kan nun nih a rak teh tikah hin pei mitthli tlak ding rong rak si lo, i lawmh tuk ding zong a rak si lo i kan za tein zei kan ti la Christmas thla chung kan van luh tikah hin kan thinlung hi January thla in siseh December thla dongh tiang ai thleng lomi lawmhnak hnangamnak le diriamhnak in Bawipa kan rak thangṭhat ding a si hi, kan rak pehtlaih ding a si hi timi te hi ka nunnak hin a um ngaingai. Le cucaah cun nihin ni caan Christmas kan van nei cuahmah caan zongah ngaihchia mitthli tla in kan um zongah Bawipa i lawm hna usih law lunglawm in caan kan hman zongah Bawipa i lawm chinchin ko hna usih ti kha hika hin biahram thok ah thazaang pe ka van in duh ta hna. Nihin ah nannih he i hrawmṭi ding in Bible cacang kai thimmi cu Luka thawngṭha dal 12, Luka thawngṭha dal hnih caang hra in caang 11 tiang kha a si lai. Bible cacang dam tampi zong ka van i thim natein ka chim cuahmah chungin ka van rel lengmang te lai. Luka thawngṭha dal hnih caang hra in caang 11 tiang. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Hallelujah! Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thawngṭha chung kan van luh hlan te ah kum thong hnih le kum 14 lio ah khan Israel kan rak kal. Kan rak kal i Christmas Bethlehem kan kalnak hrawnghrang te kha highlight tlawmpal te kan van tuahmi um le minute pathum te lawng si ko. Kan thinlung ah oh mi hi maw Bible i kan rak rel lengmang mi, kan chim lengmang mi, mi hi hi zawn te ma si timi kha kan van theih neuhnak ding caah khan ka van kan van rel ta kan van zoh ta hna lai i cu kan zoh hlan te ah tuchun i nan nih he ruahṭi ding i ka tlang kai tarmi cu khi ka an van ka tar piak bantuk khan Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hnawh chan timi thawngṭha in nihin ni ah thazaang kan la hna lai. Khika zawn te khi Bethlehem cawrawl einak kuang kan va luh lai i a kuang te kha an kan tonghternak te khi a um. Cu a kuang te kan van tonghnak lai, a chung kan luh lai kha matikhin nan hmuh bantuk khin kun bu bak hin luh a hau. Mingan pawl le bang cu a tolh bak hin an tolh ciammam le nih zong khi an chuak pa. A kun bak hin kan kut i hlei khi kan va ṭum i kan vai kua i atu bantuk kan bia an bantuk pi hin hall nganpi chungah hin kan va lut le kan vai ṭan si. Cawrawl einak kuang te tong ah khan nazi pathum hrawnghrang kan nih kan kal lio kha kan vai ṭan si. I khika kuang te khi kan tong khi ma khika te khi a seh kan lawng bak an kan tonghter. A chung te khi kan tong i khi tong ah khin nazi pathum kan i ṭan si i cucu cu an kan timi cu hi cawrawl einak kuang khika zawn khi kan Bawipa Jesuh Khrih naute Jesuh Khrih an thlimnak si ti si. Le cu caah cun nazi pathum ṭan si bak in khika khi kan va tong ve. I a si ni ahcun video kha kan van zoh ta hna lai mu. Nan van ka piah piak kho la mu eh ka hin dah ka rak hmih la. A aw nan van ka chuah piak kho hnga maw eh? Nazareth khua, Nazareth khua a si. Bible scholar pawl nih an rak ṭialmi ah khin inn 13 in inn 20 hrawnghrang ti si le Israel kan kal lio ah kan kai nu nih inn 20 te lawng a rak um ti. Atu ahcun minung thong 70 le thong 7 an um cang. Inn in mati khin an sak dih cang i khi inn chungah khin Gabriel nih Mary a rak tonnak a rak a va chawnhnak inn te kha makha kha a chung in an a chungah khin kan va zoh. Khi ka te a chung i a van ceu mi te khin an van hmu kho dek ma? Khi ka chung te khi Gabriel nih Mary a rak tonnak a si ti si. Tukhal hna vanmi nih an an va tonnak hna tunai Bible ca kan relnak zawn kha si. Tukhal hna tuu an rak cawk i vanmi an rak rat i Jesuh Khrih a chuak ee tiah an rak thanhnak hna hmun Makhakha khan atu hi kan um lio a si. Bethlehem kan nih kha November thla kan rak kal lio ca kan rak kal ca khan khika khin Christmas an rak dong ve le mate khin music he hla an rak sa ve. A chung i kan vai ṭan sinak pawl an si maka khi. Khi ka zawn te khi tunai i ka van in piahmi hna zawn te kha si. Kai lawm tuk hringhran kha vial kha si ko. Khati khan kan kan van hmuh tikah kan thinlung ah khan a caan ah Israel kan rak kal ta ka te ah hika zong hin ka rak chim bal cang rua dah tiin ka ruah. Ka chung le phone ka chawnh hna i Israel ah kan kal ka ti Bawi Jesuh a chuahnak pawl kha pawl kha ka van chim hna le ka naunu pakhat nih a ka thawhmi cu ya kha vialte kha cu vawlei cungah ma um ko a ka ti. Vawlei cungah ma a can a um rih maw a ka ti le ka nau vawlei a um lo khai ka thla um la van le vawlei ka ram um la tiah ka ti le keimah zong ka rak si ve ko. Bible ca ka rel tikah hin Bawi Jesuh Khrih atu bantukin vanmi nih Mary an rak chawnh tikah tukhal hna sinah zei ka ti la vanmi an rak i lak hei ti a cangmi vialte Galilee rili ti pawl ka rak rel lio ah ka rak rel lio ah hin ka thinlung han vawlei ah hin a um rih ko rua, a hmun rih ko rua ti hi ka rak ruat lo, ka rak thei phan lo. Khi atu ka chim na chan van le vawlei kar maw pakhat khat maw a um mi khin ka rak ruah ve. Israel kan va kal i kan mit bak in kan hmuh, kan kut bak in kan va tongh, kan va muai tikah hin kan thinlung i Pathian lei i kar kan hlannak, kan ruahnak he ai dang khun. A thar in kan nun khi ai thar chuah le zia Bible kan rel mi mitthlam sawsawh a si ṭung lo, suai sawsawh mi zong a si ṭung lo, chim sawsawh mi zong a si ṭung lo. Pathian nih pei a mi le a fa hna hi chan khat hnu chan khat in a cangmi thil vialte hi a rak vengtu ding hna, a rak kilkawitu ding hna in a rak chiah ciammam hna le ani le a caan kanmah chan tiang kan van phak tik zong hin mit hmuh bak in hmuh khawhmi le kut tongh bak in tongh khawhmi thil a um hi aw Bawipa na ṭha tuk hringhran e, na min thiang thangṭhat in um ko seh tiah ka ti. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun nihin ni caan ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a rak rat hnawhchan, Jesuh Khrih vawlei ah a rak chuak, a rak rat hnawhchan cu hihi si hi, cucu a si hi tiah kan chim lengmang le thazaang kan i pek lengmang mi hi khi chim sawhsawh zong a si lo, seiku yin sawhsawh i kan chimmi kha a si lo. Kanmah nih kan chim le kan relmi nakin mit hmuh kut tong in tongh khawh dingmi le hmuh khawh dingmi thil hi Israel ram chungah khin a tam tuk hringhran. A ngaingai te cun Israel ah khin Khrihfa zumtu Jesuh Khrih a zumtu mi hi 2% lawng lawng an si tiah kan kal lio an rak kan chimh. Cu 2% hman cu aho pawl kha an si ti si ahcun Israel i a ummi ramdang mipem pawl hna asilo sile anmah Arab mi Muslim pawl Khrihfa i ai cangmi pawl kha an si. Anmah Judah mi taktak cu nihin ni tiang ṭahnak vanpang ah Messiah rak ṭum ko cang, kan tuarnak kan innak hi a fak tuk cang, na kan theihpiak lo e tiah ṭahnak vanpang ah khan lu kha su le deng in cuticun Messiah an hngak le an ṭap cuahmah ko. Asi ne asi si ahcun kan kal lio zong i biahalnak nganpi kan tuahmi cu zei hlah si ti si ahcun ya Messiah cu nan zumh ne ṭung lo, nan cohlan ne ṭung lo, nanmah Judah mi zong nih. Muslim pawl zong tampi an um. Bethlehem khua kha Muslim pawl umnak khua cu si i khika ah khin cun khi Palestine ah a um caah ramri a buai a si si ahcun vanchiat ahcun Israel va kal zongah luh khawh a si lo. Kannih kan kal lio te kha ramri an rak buai lo caah khan kan va luh khawh khi tu khi a si. A si ne si si ahcun zei ruang ah khan nan zumh ṭung lo, nan biak ṭung lo, nan cohlan duh ṭung lo, cu tluk cun thil cu nan ken kawi ning a si ne ti khi biahalnak kan tuah hna. Khuaruahhar ngaingai a si ko lo maw? An zum ṭung lo, an cohlang ṭung lo natein a kene kan va zoh ding hnga vialte cu pakhat hmanh tlau lo bak in an rak ken kawi dih. Khuaruahhar bak a si. Cucu cu Bawipa a ṭhawnnak si ko. Cucu cu Pathian nih vawlei cungah a tuahmi thil vialte hi amah hrimhrim nih chan dongh tiang, caan dongh tiang a kenkawinak kha a langhnak a si ko. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Cucaah nihin ni caan ah caan kan hman tikah hin a ra laimi caan i Christmas a hlei in hi Christmas thla chung caan kan hman tikah hin kan thinlung ah kan nunnak ah hin Bawipa sinah nang zeidah na hammi a um ve? Bawipa sinah nang na nunnak zeiti in dah ka nunnak hi ka sersiam ve seh law ka chungkhur khar hi ka sersiam ve seh ti na duhnak a um ve? Christmas ni caan a si bantukin Pathian he kan i naihnak kan thinlung zong hi ai naih khun bantukin minung kan si caah hin a um ve. Le cucaah cun hi ni lio caan te zong hin na nunnak hrimhrim zongah na duhmi na hlammi bia te kha Pathian sinah khin hal ve ko tuah, thlacam ve ko tuah, na nun nih a halmi te kha Bawipa kha hal ko tuah hmanh, khuaruahhar Pathian nih thluachuahnak an pek ko la timi te kha van chim ka duh. I vanmi nih hin minung Bible cathiang chung kan rel tikah hin mi an rak ton tik hna ah hin ṭih hlah u timi hin nan thinphang hlah u, ṭih hlah u timi biafang hi an hman zungzal. I cucu cu ruah lo awk bak hi a ṭha lo. Cathiang kan rel hin ṭih hlah u, nan thinphang hlah u, nan cungah daihnak um ko seh ti hi an hman zungzal. Zei ruangah thla vanmi nih minung an kan ton tikah ṭih hlah u an kan ti lengmang, nan cungah daihnak um ko seh ti an kan ti lengmang mi cu a ruang cu hihi a si. Zei ruangah ti cun minung cu ṭihnak in a khatmi kan si. Atu caan hin nan nunnak hi van zoh hmanh ṭihnak in na khat lai. Cu ṭihnak cu zei ruangah dah cu minung le ṭihnak timi hi ai ṭhen khawh lo. Zei ruangah thlan minung hi kan sem le ngakchia chuak ka in thi lai thlan khur kan luh tiang minung hi ṭihnak he kan i ṭhen lo ti si si ahcun Genesis dal thum cang riat in cang hranak ah fiang tein a chimmi cu cu ṭihnak tiah kan ti lengmang mi hi sual ruang ah minung nunnak i ṭhen kho loin a ummi a si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Pathian nih Evi le Adam a rak ser tik hna khan ṭih ser hmasat cemmi minung sinah khan ṭihnak timi a rak um ṭung lo ee. Lunglawm tein pei Pa Pathian he khan Eden dum chungah khan an i pehtlai le a sunparnak kha an i hrawm le a lianngannak Bawipa nih nifatin tein Eden dum chungah khan an rak i komh kha Cathiang kan rel ah fiang tein kan hmu ko kha tampi kan chim ti lai lo. Asina belte in Satan tukforhnak chung i an tluk tikah Evi le Adam cu Satan tukforhnak chung i an tluk tikah Bawipa nawl ngaih lo hram an nunnak ah a luh tikah zeidah a cang ti si cun ṭihnak in an khat kha. Bawipa nih ei hlah tiah a timi thingthei an ei tikah zeidah a cang ti si ahcun an sining kha an van i hmu cang, ṭihnak in an khat cang. Ningzahnak in an khat cang. Bawipa Eden dum chung a van i chawh tikah Adam, Adam khoika dah na um ti a van auh lio ah khan Bawipa nai chawh thawng kha ka theih le ka ṭih a ti. Ka ṭih, a ṭih lawng si lo, a ning a zak tak lawng i ka um kha kai hngalh tikah ka ning a zak ti. Le cucaah cun nihin ni ah hin zoh hmanh law na nunnak ah hin ṭihnak, ṭihnak tiah kan ti lengmang mi hi Pathian nih an kan ser hram thok te minung timi a ser lio ah hin ṭihnak hi a kan ser chihmi kan si lo. Nihin ah ṭihnak kan nunnak i kan kan neihnak cu zei ruangah dah a si? Sual ruangah a si ko. Sual cu nuar nawlbuar a si tiah a ti. Pathian nawlbuarnak in a rak chuakmi ṭihnak a si. Kan ṭihmi belte hi ai dang dih cio hna. Kan ṭihmi belte hi ai dang dih cio hna le ṭihnak tiah ka van ti tikah hin mu na ṭihmi le ka ṭihmi hi ai dang dih cio lai. I kei i ka ṭihmi hi na ca aha cu bang hna cu tiah na ti men ko lai cu. Nang nih na ṭihmi hna hi cu bang hna cu tiah ka ti lai. Asina belte in ṭihnak cu kan nei dih cio. A cheu nih cun zeidah kan ṭih ti si ahcun thih hi kan ṭih taktak. Thih kan ṭih. I a caan ahcun ti thlacam kan nunnak ah keimah zong ka si ko. Khi pakhat khat vanlawng ka van i cit i ka van chim ta ko la capo biatak zong in mu. Vanlawng ka van i cit rili cu Europe ram le US kan van rat cu khoika hmanh ah kan zuang lo cu rili cungah kan zuang cu. Rili cung kan zuang le rili cung i kan vanlawng a tlak i ka thi lai i ka ṭih tuk. Vanlawng khi a van in hin ah khan kan rak rat ka cun ka thei tuk lo i atu cu ka van i fian deuh mi cu Iceland kan phak hrawnghrang han kan vanlawng hninh ning hi a ti tuk. Thung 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 bak han ai hnil. Bawipa thi ka duh rih lo ka ti. Zia na piangthar ne lo maw nan ka ti lai ka piangthar hme te. Sina belte thi ka duh rih lo cu. Ka van ti ve rih mi cu ka fanu ka fanu le ka fapa an ngakchia tuk rih kai ti cu. Bawipa thi zong ah hin mu rili cung i thi ruak hmu lo ding cu ka duh lo kai ti hoi cu. Keimah pi lawng he kai hro tawn, keimah pi lawng he cuti cun ka um tawn cu. Thi kan ṭih. A cheu nih zeidah kan ṭih ti cun zawtfah zei kan ti la i neihmi nun chung i neihmi zawtnak neih ding te hna hi kan ṭih. A cheu nih sipuai kan tuah asilo sila kan sianginn kainak maw kan rianṭuannak ah sungzatlaknak hi kan ṭih tuk cu. A si ko lo ma cu kha van zoh hmanh usih law. A cheu nih cun zei hla si mi nih hlawtmi si lai. Mi nih khatlei ka chin cun hau leng chuahmi si lai zong hi kan rak ṭih tuk. Hawi lak i ai tlum tla lo dingmi si lai kan ṭih tuk ruangah dok aw Denmark ram ah hawikom ka ngei sual la lo ti hi an phang tuk le an hawi lo hawikom an neihnak le an sin i an vaital khawh ve nak ding ah khin zu ding lo zong zu an va ding dih. Thil ṭhalo tuah lo ding zong thil ṭhalo an tuah dih. Zei ruangah ti cun hawi lo in an mah pi lawng kan pak sual la ti kha an ṭih. Mah pi lawng um kha an ṭih ruangah khan hawi he a naihnak ding paohpaoh a si si ahcun zei bantuk zu le sa a va din zongah zei bantuk thil ṭhalo va tuahnak a si zongah a poi in an chia lo. Zei ruangah cu an sin te an va ṭhut dir khawh ve nak hnga ding caah cun a si. Cucu cu Denmark ram zongah kan ton le US rongah a ram thumnak i kan fale nih tonmi piatana ngan bik a si. Sianginn kan kai ve ciammam le kum hnih chung mirang lakah a har ning hi group work group work ti lengmang a si le idea hna kan van chuah khawh ve lo bia hna kan van chim khawh ve lo ahcun an Bible sianginn ah mu sianginn cacawnnak sawsawh si lo Bible sianginn an kan rem ti lo kan sin i kanmah he group khat si kha an duh ti lo an kan hrial cu an kan hrial lonak le an kan remnak ding caah khan ca le hmuh lakah an zeidang kan thiam lo le an duhmi thil ṭhalo tuahnak i an kan hruainak tuah khan kal a fawi te. Zei ruangah ṭihnak ruangah a si. I van chim ah khan cun a tam tuk le cu bantuk ṭihnak timi kha nifatin te kan nunnak ah kan ton dih cio hna. I COVID chungah khin ṭihnak he ai pehtlaimi zeitluk in dah US ram chungah hin ṭihnak timi hi zei pawl khe le an ṭih timi COVID chung mu atu COVID chung lio te a cangmi thil ṭihnak a donghnak bik study ah kum hnih chung a cangmi study an tuahmi top 10 an ṭialmi ta kha ka van lak i makhi ka zawn i hika zawn website te ah khin ka lakmi khi a si i nan van hmuh ko i ti ma cu chungah cun ah ya mirang pawl zong hi Laimi he minung cio cio kan rak i dang lo hi te tiah ka ti le cu i an rak ṭih bikmi a pakhatnak cu zei hla si ti si cun dawt bikmi he i ṭhen thi i i ṭhen kha rak si ve ko hi rak thi i rak i ṭhen kha an rak ṭih tuk ve. A pahnihnak ah zeidah an ti ti si ahcun na dawt bikmi nangmah he nai naihniam bikmi na dawt bikmi zei kan ti la fak ngai te i a serious taktak i a rak zawtnak a nei sual la timi a zaw timi kha an rak ṭih tuk ve. A pathumnak ah zei hla si ti si cun i ka kha si. I ka kha si le capo biatak in kan nih Europe lei nih cun zeihmanh khi kan theihmi khi um lo le kan TV i nan kong kan theihmi cu i ka kha si ko. I ka kha si le ka fapa nih capo biatak in dawr ka kal lai. Ka nu i ralring a ka ti. I ralring dawn na kar zong an au an vai si ahcun ti khi si cang. Zei ruangah mall zong ah an i kah tikah khan mall kal hmanh ah khan ving veng ving veng an ti si ahcun vuk a ti le keimah man khi atu han ka ṭih cu leng chuah zong khi ka ṭih. Zei ruangah kan hmuhmi le nan kong kan theihmi kha hihi meithal kah kha a si caah a si. Cucu cu US rong ah zong ah an rak ṭih ngai ve tinak a si. I a palinak i an ṭih ngaimi cu pengsen ka lak tikah pengsen ka lak tikah ka tangka ka nei la lo pumpacawmnak khing ka nei la lo timi kha pengsen lak kha kong ah nan rak buai ve tinak a si. Palinak ah terror terrorist ti a panganak ah a cozah khi ziknawh hi cu a poi taktak a si. An rak ṭih tuk ve mi ai cang. A paruknak a pasarihnak ah zei hla si zawt zawtnak khi damh khawh ti lomi zawtnak van i ngeih lai kha. Macun a pariatnak crime kha cu a ho cio paoh nih kan huat dih ko cang i mu makha kha cu a vai tel ve dih ka ti. A pakuanak hi kan nih kha chuak tuk ve hoi ka van rel le zawtfah i zei kan ti la kan bill tam tuk van pek ding kha e Laimi lawng si lo hi te an rak ṭih tuk ve ko hi te tiah ka ti. Vuak tlak pi nan hei tuahmi a si ko caah khan mu. A pahranak ah zeidah si a donghnak ah zeidah si ti si si ahcun hnahnawh buaibainak a chuak dingmi thilri pawl kha an rak ṭih tuk ve. I kha kha chungah khan atu chun caan ah ai talmi tampi kan um lai. Khi ka chim lomi zongah tampi a um lai. Makha kha cu kan van fian khawh nakhnga ding caah kan mitthlam i kan van suai khawh nakhnga ding caah zeitluk in dah COVID chungah hi tluk hin ṭihnak hi hi kong ah hin minung nunnak hin a hlei in a rak karh timi kha a si ko. I England ram ah British ah khin nungak no te a min hi nu te hi kum 19 te lawng a vai dawh khawh ning khi Emily Owen ti a si le nan van theih ko i kum 19 te lawng a si. Tarin ah khan a lang tuk le nan mah zong nih nan van theih ko lai nan i chinchiah men lan tiin ka ruah. Covid zawtnak kha a rak chuah ka te sin a ṭi tuk le a zaw rih lo na tein a zawtnak kong le a rungrul kong kha an van chim khan a ṭih tuk ciammam le amah le mah bak ai that cu. Amah le mah ai that le ca a ṭial ta mi cu Covid zawtnak nih a ka tlunh sual la ti ka ṭih tuk ruangah keimah le keimah kai that a ti. Tuak hmanh u. Le cucaah cun ṭihnak ṭihnak kan ti lengmang mi nih hin zeitluk in dah minung nunnak an kan hrawh. Bawipa thluachuah kan co ko hnga ding. Bawipa nih hmailei ah kal ko. Hi ka hmun te khi si ko ti. Kar hlei van lam te kan ṭih ruangah zeitluk in dah Pathian thluachuah kan sungh. Na kut thlir law Bawipa kha thangṭhat ko. Damnak na hmuh lai dakaw, luatnak na hmuh lai dakaw tiah kan van ti lio te khan thlir ko. Zei ruangah kan thlir lo? Zei ruangah dah kan ṭih? Kan kut kan van thlir ba khan kan hnu kan hmai vialte nih an kan zoh dih rua ti bantukin kan um ciammam lo. Ahohmanh zong nih kan mit kan au le an kan zoh lo cu. Satan rian ṭuannak. Kut beng zong hi kan ngam lo. Ka chim duhmi cu a fate tiah kan timi tiang zei ruangah Satan nih cun pei ṭihnak saltang ah cun an kan tlaih cang cu. Cu ṭihnak cu chiatserhnak in a rak rami pei a si cu. A ngaingai te ti cun Pathian nih nang le kei an kan ser ka ah ṭihnak timi a um ṭung lo ee. Cu ruangah cun vanmi nih minung an rak kan ton paoh hin Bawipa nih an kan ser hnawhchan hallelujah. Bawipa nih vawlei hramthawk ah ten an kan sermi kha na cung ka cung i a tlin i na co i ka co khawhnak hnga ding ca ṭih hlah na cungah daihnak um ko seh ti kha rimai an kan tuah lengmang le cu daihnak hnangamnak kan conak hnga ding caah vanmi kan lakah a van i phuan lengmang nak kha a si ko. Pathian bia in kan lakah Pathian thawngṭha chimmi hna nih amah thawngṭha chimmi hna nih ṭih hlah Bawipa nih a kan ser ning si lo hi Bawipa nih a kan ser hnawhchan si lo hi Bawipa nih daw luatnak a kan pek cang hi aw thawngṭha hin nan nun hi ṭhawnnak la ko daihnak in pe ko seh ti thazaang kan i pek lengmang mi khi a si. Zei ruangah vawlei nih cun zei ruangah vawlei nih cun hnangamnak an kan pek khawh ṭung lo. Vawlei nih hnangamnak an kan pe kho lo. Zei ruangah ti si ahcun hi vawlei cu a ti Johan chungah Jesuh Khrih kha amah tlaih ding in an rak rat tikah khan vawlei uktu pa a ra cang. Vawlei uktu pa kut ah pek ka si cang lai ti a ti khawh. Cucaah cun hi vawlei Satan nih a ukmi a penmi ram ah hin hnangamnak a um kho lo. Ṭihnak, phannak, lungretheihnak le fahnak le aihramnak lawng te na khat. Cucu cu Satan nih a rak rat hnawhchan zong a si fawn. Johan 10:10 cun Satan cu mifir cu ti Satan kha timi a si mu. Mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawnglawng ah a rak ra e. Satan na nun ka nun a rak rat tikah hin mu kan lunglamnak kan hangamnak Bawipa nih a kan pekmi a tlingmi nunnak cu pei an kan fir piak cu. An kan thah piak cu, an kan hrawh piak cu. Kan thlarau nun zong hi zungzal in thah ding an kan timhmi a si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih nihin ah vawlei a rak rat tikah hin vawlei a rak rat tikah a rak rat hnawhchan cu zei a si? Ai tel vemi a pakhat cu duhdim tein nang le kei nih hi vawlei ah hin kan nun khawh nakhnga ding caah a si a ti. Hallelujah! Hallelujah! Kut bengnak in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Nihin ni ah hin nang le kei nih duhdim nun tiah kan ti lengmang mi le kan nun nih a hlam lengmang mi hi kan Bawipa Jesuh Khrih sin lawnglawng kan hmu. Kan Bawipa Jesuh Khrih sin lawnglawng kan hmu. Cu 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 pek din cun Jesuh Khrih cu vawlei ah a rak ra ti. Hallelujah. Cu a rak rat hnawhchan cu nihin ni ah hin dawh kan tuah cu kan don tu khi a si. A kan pek cang hei ti ko usih. Cu a kan pek cangmi cu tu chun ah nang le kei nih kan co ve maw? Na co rih lo si cun zei ruangah dah na co rih lo? Ziah! Vawlei ah Khrih a rak rat tikhan ahohmanh thleido loin hei an kan pek dih ko cu. Nang cu na niam tuk, nang cu na sang tuk ti um ṭung lo. Nang cu ca na thiam lo, nang cu ca na thiam ti um ṭung lo. Mi vialte caah hei, hallelujah. Mi vialte timi ah nangmah le keimah zong kan i tel ve ko cu te. Cu chungah cun pei a nungmi kan si ko cu. Zei ruangah thla na co ve rih lo? Na co cang a si ahcun ziah nangmah lawng nai chia timi hi atu caan ah na nunnak ah hal loin kan um kho hrimhrim lo. Atu ah Cathiang chungah kan van rel bantuk khan vanmi nih hin Jesuh Khrih kong he pehtlai in vawlei ah a mi hna sinah an rak phuan tikah khan ṭih hlah ti kha a si ko. Ṭih hlah, na thinphang hlah ti kha voi thum ning tein a voi thum Joseph a ton lio zongah a ti i Mary a ton lio zongah a ti i ma cu khawh cun tukhal hna a ton lio zongah hin ṭih hlah, na cungah ṭih hlah, daihnak um ko seh tiah vanmi nih a mi hna cu Jesuh Khrih kong he phuah Jesuh Khrih vawlei i a rak ratnak kong zei kan ti la an sin i a rak phuan lio ah hin ṭih hlah timi biafang he hin a rak len hna. Le atu ah ka van chim na cha khan zei ruangah dah an ṭih timi le zeitindah cu ṭihnak cu an tei ve timi kha pahnihnak ah kan zoh hna lai. Ṭihnak timi kha na nun kan nunnak ah kan nei dih ve. Bible chung kan zoh tik zongah hin an rak ngei dih ve. Nangmah le keimah lawng kan si lo, an rak ngei dih ve. Cu an ngei dih ve mi nangmah le keimah bantuk minung sawsawh a rak si ve ko mi cu ṭihnak in a khat mi cu zeitindah an rak luat ve ne? A pakhatnak ah Mary kong in thazaang kan van la kan van la ta hna lai. Luka thawngṭha dal khatnak zawn ah kan zoh tikah Luka thawngṭha dal khatnak ah caang riatnak caang 20 le caang ruknak in caang 30 le caang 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 riatnak tiang kan rel a si si ahcun Mary sinah vanmi hna an rak ratnak kong kha kan hmuh lai. An rak i phuannak kong kha kan hmuh lai. An rak i phuang ni an timi cu 28nak ka van rel ta lai. Vancungmi kha a sinah cun an ra i na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi an pek tiah an ti. Na cungah daihnak um ko seh kha. Bawipa nih mithmai ṭha an pek tiah an ti. Bawipa nih mithmai ṭha pekmi nu Mary na cungah daihnak um ko seh ti khi a si. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Mary hi kan van zoh tikah Bible hrilhfiah in an van hrilhfiah lengmang i kan van zoh tikah kan van hmuhmi cu zei hlah si ti si ahcun hi lio caan te hi a cheu nih cun kum 12 ti si i tam deuh nih an van timi cu 13 in 17 kar hei ti ko si 14 in 17 kar ti zong an ti Mary hi mu khi hrawnghrang mino ngakchia te si. Atu ka fanu hi kum 17 a si cang i van tuak ko hmanh nan fale kum 14, kum 13, 14, 15, 16 hrawnghrang te khi kan mitthlam khin van suai tuah hmanh hna usih. Khi sinah nau na pawi la, nau na pawi la timi bia khi van chim tuah hna sehlaw nu le pa zong nih khin zeiti khin dek an hei pom piak hnga? Anmah zong nih khin zei khi ti khin dek an hei cohlan hnga? Kha lio chan ah hin Anih cu Joseph he ai ham cangmi an si ti kha Cathiang chungah an kan chimh cang bantukin Joseph pa he ai ham cangmi ṭhitnak a tuah rih lomi nu nih atu bantukin nau a pawi a si si ah khan cun anmah phunglam ning te cun amah lawng hmanh si loin an chung tein thilak hmanh in lungcheh khawh an si. Mary kha lungcheh in thilak in lungcheh khawh a si, hau leng ah chuahpi khawh a si. Cu lawng si loin thilak in lung i an cheh lo hmanh ah an nun chung vialte va a nei la lo ti zong khi a si rih cu. Va neihnak nawl ngei loin kha takhan a um thai la ti khi a si. Cu dirhmun vialte ningzahnak khi zei kan ti la, mi nih zeitindah an ka ti la timi vialte, harnak vialte ka nu le ka pa nih an ka theihpiak thiam hnga maw? Hi thil a can tik hin ka nu le ka pa nih fa in an ka hlaw hnga maw? A ka hmuhmi hna nih lung in an ka chep hnga maw? Kha vialte kha kha Mary nunnak ah khan a ton ding a si caah khan vancungmi nih Mary an rak ton tikah khan ṭih hlah ti an ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vancungmi bia ṭha tein a van ngaih i a theih tikah cun Mary nih lunglawm tein a cohlan i zeitin hme a si khawh hnga ti a ti natein Pathian ṭhawnnak cu na cungah ai fu lai. Bawipa thlarau nih an vancung thiang thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na chungah ai fu lai. Bawipa caah a si kho lomi um lo ti si. Lunglawm tein a co i minung a ningzahnak ding le a ton lai dingmi harsatnak vialte kha Bawipa nangmah na duh bang si ko seh. Hallelujah. Na duh bang in ka cungah tuah in um ko seh ti a ti le cu Pathian duhnak nawl ngeih a van i zuam bak in ai tin bak in a nawl ngeihnak Bawipa nawl ngeihnak ai lak bak in zumhnak in ka cungah tlung ko seh ti kar hlanpi bak ah khuaruahhar in Mary cungah Bawipa lian ngan sunparnak a lang. Hallelujah. Kum 700 chung ho sinah dah a chuah lai? Miss Isaiah nih zei kan Jesuh Khrih chuahnak kong a phuan cang i Judah mi nu vialte nih mirum siangpahrang keimah sinah a chuak ko lai, anih mirum sinah mifim sinah tiah rak ti i an rak hngahmi nu vialte nih an rak duh le an rak hngahmi cu mino te Bawipa nangmah nawl si ko seh tiah ningzahnak vialte, mualphonak vialte, ṭihnak vialte in i thim in Bawipa duhnak an nunnak a rak cohlangmi cungah Bawipa sunparnak a lang le mirum zong khi an si theng lo. Atu ah ka chim kha Nazareth khua cu Nathaniel le bang nih cun Nazareth khua cun zei thil ṭha va chuak hlah ati ati cu Jesuh Khrih kong rak chim lio ah khan zei thil ṭha thla va chuak hlah timi khua inn dawng 33 in inn 20 hrawng hrang lawng a simi khua fate hngalh lomi Mary nih Bawipa nawl ngaihnak ai thim tikah Bawipa sunparnak a nunnak a langhnak kha a si. Nihin ni tiang a kong kan chimnak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pahnihnak ah zeidah kan hmuh ti cun Joseph a si. Joseph a si i staff devotion kan tuah lio ah ka ruah bal lomi te Daniel pa nih a chim le thawngṭha ka chim tikah ka talh te la aw ti a ka ti le aw hei ti le Daniel pa nih Johan duh peng nih mu a timi cu Joseph a nawl ngaih ning hi ka khuaruah har a ti. Laimi pa tampi nih kan tuah kho la lo a ti. Ka ruat bal lo le ma cu cu zeitluk hla chim hnga ka ti la anih bia chim cu nan van theih pa ko i mu ka hei ngaih la ka hei zoh ko i ah a mang bak in dawh mi nih Mary hi na nupi ṭhit lak ding in ṭih hlah ti a ti le ai ṭhang le cang ka ten Mary cu a ṭhit ko cu ai ti cu a cu mang hna cu cu e kha bang ai ka mang chia le si ko la zei zei si ko la tiah mang hna cu a ti lo ti Mary cu a lak bak ko ti a ṭhit bak ko ti tlawmpal ah ngakchia le anu kha zampi hna ti le an ih lio pi ah cun kan nih lai pa cu siseh ah tlawmpal cu ki ta ko la an ra ri bal la lo cu kan ti la le an rak kan tlaih la ti a man ngai cu a khi a hmang lo pi zong khan a va thawhpi hna la zampi hna ti a cu tluk Joseph nawl ngeih cu ṭihnak a ṭih ve ko cu a phang ve ko cu kong cei kha nangmah le keimah bantuk tein pa pawl van i tuak tuah hmanh hna usih. Nau a pawi cangmi nu khi a si taktak le si taktak lo theng thei lo ti aw ṭawm hrawng i um i a bawipa aw a si ti i lak khan nan i harh cio ve ko lai cu. Sinatein cutluk i a harmi dirhmun ṭihnak phannak le a pawngkam i ai zel dingmi vialte cu Bawipa nawl ngeihnak in a tei. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun Israel mi vialte nih Judah miphun nih an hngahmi kha santlai lo te Joseph nih Bawipa nawlngeihnak ai thimnak in a co. Culawng si lo, tukhal pawl zong an si rih kha. Tukhal pawl hi ti zeitik i an nun lai le zeiti i an nun a si lai hi an i thei lo. A dang tampi ka chim ti lai lo. Pakhat tein ka van chim la. Zei ruangah tu an khalh tikah hin ramlak ah an kal le tu pawl kha ram hram an ei. An hram din ka dang ramlak ah an kal pi ṭham hna le cuticun an ei ṭhan ko. I cuticun a kal i khoika i an i lai zong an i thei lo, khoika i an phak lai zong si lo. An lam tluan ah hin zei bantuk sahrang le zei bantuk thil he dah kan i ton lai ti zong a hngal lomi tukhal pawl an si. Tuzan an nun lai zong an i thei lo, thaizing an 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 nun lai zong an i thei lo. Zeiti i an i thih lai zong thei lo in ṭih ṭih phang phang tein tu a zo i tu a congmi an si. Cu ṭihnak le phannak in a khatmi tucong hna sin cun dawhaw vanmi a van i langh ciammam le nan cungah daihnak um ko seh. Hallelujah. Ṭih hlah u, nan cungah daihnak um ko seh tiah vanmi bak nih an rak ton ko hna e. Tuzan hrimhrim ah mi khamtu cu a chuak. David khua chungah mi khamtu cu a chuak tuzan hrimhrim ah hin. A chuahnak kong an chim le zeitin kha mipi nih an ti hna lai zong an thei lo. An tu zeiti a um lai zong thei lo in an tli le an va kal le naute Jesuh Khrih an biak kha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A donghnak ah Herod hi ka van chim ta ko lai. Herod hi zeitluk in dah a sual ti si si cun a lung a khon tuk ning le a sual tuk ning cu zeitin thla an auh ti cun thi a hal bak in a hal mi pa ti tiang in an min an sak mi si Herod the Great hi. Zeitluk tiang in dah a si ti si ahcun a konglam nan van rel ahcun nan van theih dingmi cu a nupi a fapa pathum le a nupi bak hi dawh, amah nupi amah a fa cia cung bak hi dawh a thah hna cu. Zei ruang hlah a thah hna tiah study van tuak hin van rel hmanh u. A thahmi hna cu a fapa le nih a nupi nih ka bawi ṭhutdan an ka cuh sual la ti a phang. Ṭihnak in a khatmi pa a si. Masada hi saya thleng kha Israel a kalnak report a pek lio kha tampi a chimmi ka rak theih le a tling kho taktak. Rak ka kua ve te ka ti zong ka ti le kai lak ve te lai tiah ka ti le. Israel ram ah kan kal le tlang ṭha bikbik le tlang sang kip ah khin Herod the Great timi Herod siangpahrang nih thuhnak in a sakmi inn lawng te a si. Ai thuhnak hmun lawng te a si. Zei ruangah ṭihnak in a khatmi pa a si. Zeidah a ṭih? A bawi ṭhutdan an ka chuh sual la tiah a khatmi pa a si. Keimah timi keimah ti nunnak in a ummi keimah ta tiah zeipaoh kha amah ta lawng mah ṭang ko in a nungmi mi nih ka neihmi hi an ka chuh sual la an ka thlehbauh sual la tiah a phangmi Herod a si. Zei ruangah kha hi pali te hi ka van i thim zoh hmanh u law khikhi Masara a sak ning hna hi cu ṭih a nung tuk. Kan kai nu nih an kan chimhmi cu khikhi khi a umnak cu a va si kaw. Herod ton i an rak rat tikah khin kai thuhnak ka inn sak dan hi an hmuh sual la ti a phang le a ton tik hna khin khi ka hmun khin a ton hna an ti. Khi ka cung khin a ton khawh an ngah lo. Hi ka hmun lawng hin a ton hna ti si. Tonnak hmun tiang in ai ser tinak a si. Cu tluk cun a inn lo sak dan hi khuaruahhar in a um. Le zei ruangah dah hi vialte hi ka van chim ti si si ahcun zoh hmanh u, ṭih kan timi cio zongah hin mu mah zawn lawng i ruah i zeizong te ah keimah ta keimah ta ti mah ṭang ka hui in a ummi nunnak ah cun luatnak a rak um kho lo tinak kha a si ko. Luatnak a rak um kho lo. Asina belte in zeitluk hmanh in an nunnak ah ṭihnak le phannak nih kulh hmanh hna sehlaw Bawipa tiah a donghnak ah nangmah nawl si ko seh tiah Bawipa nawl ngaih ai thimmi nunnak paoh ahcun luatnak a um zungzal. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah a donghnak ah hika hin van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si si ahcun Jesuh Khrih hi vawlei a rak rat tikah hin vawlei a rak rat tikah a pakhatnak ah Baibal ca chungah an nunnak i an rak tonmi lawng hrimhrim lawng si loin an nunnak. nunnak ah nawlngaihnak in Khrih cu an rak cohlan i cu an cohlan mi nih cun atu ah ka chimmi vialte luatnak le teinak le nunnak kha a rak pek hna. Nihin ni tiang an kong chim le cawn le nunnak thazaang laknak ah kan hman. Nihin ni ah nang le kei ve hi teh. Nihin ni ah nang le kei ve hi teh. Nihin ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuak kan dong ciammam le kum zeizah dah kan don le a taktak in na nun kan nunnak ah a co lomi minung pa zeizah dah kan um. Nihin ni ah Bawipa nih ṭihnak phannak in luat hna seh ti an kan duh. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Mathai chungah a van ṭialmi cu khuaruahhar thazaang lak tuk ding thil pakhat cu zei a si ti si ahcun Bawipa nih Mathai dal khatnak cang 20 le cang hnihnak ah khin Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai ti a chimmi a tlinnak caah hi thil vialte hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Hallelujah! Hallelujah! Kutbengnak in Bawipa kan thangṭhat tuah hna lai. Nihin ni ah nu le pa hna, ṭihnak in a khatmi hna, phannak in a khatmi hna, ṭihnak hngawngkual nih Satan nih hngawngkual rit tuk in a kan khinhmi, kan hngawngkual ngiarnak in a luat kho lomi vialte hna. Nihin ni ah hin mikhamtu Messiah cu vulei i a rak ṭum ti lawng khi a si loin nangmah le keimah sin bak ah Pathian a um. Hallelujah. Atu hi ka kan ṭhutnak hmun bak hin a um. Na sin bak ah um. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah thla Bawipa nih nihin ni zongah ṭih hlah an kan ti. Zei ruang thla phang hlah an kan ti. Zei ruangah ti cun Bawipa nih atu hrimhrim zongah hin an kan umpi caah a si. Zeizong vialte teitu bawi. Hallelujah. Na sin ka sin um ahcun zeidah nan ṭih ti lai ti khi a si cu. Cu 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 pei Bible chung zong ah hin an rak i fian tuk le cu tluk in ṭihnak le harnak fakpi nih nenh ding a si ko zongah lunglawm tein an rak kalpi cu. Jesuh Khrih vawlei a rak rat hnawhchan cu zeitindah Johan kuat khat pathum panga nak cun a ti ti si ahcun kan sualnak vialte minung sualnak vialte kha lak awk ca a si. Vawlei mi sual vialte kha a ti khamh awk ding caah vawlei ah hin a rak ra ee a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni ah nangmah le keimah sin lawng bak i a um a si lo. Na sual ka sual ti kan i hngalhmi kan i cinkenmi sualnak vialte, i cinken lomi sualnak vialte, Pathian mithmuh i sualnak vialte cu pei Khrih nih a kan lakpiak cang cu. Cu ruangah cun nihin ni ah nang le kei cu luatnak in kan khah ding a si ko lo maw? Zeidah phannak kan nei ding a um ti? I phuhrunnak ding kan ngeihmi a um ti lo hi. Lunglawm tein Khrih nih nihin i a rak rat hnawh chang kan don cuahmah lengmang bantukin lawmhnak in nihin na hin khat hna usih law. Hallelujah. Kan ṭih tukmi thihnak kan timi zong hi kan donghnak a si lo. Kan hramthoknak a si. Zungzal nunnak amah he zungzal in vanram ah amah he nun hram kan i thoknak a si caah hin thi zong hi ṭih ti hna hlah usih. I ṭah ti hna hlah usih. Zungzal nun ram tu kha cuan in Khrih a rat rat hnawhchan pei si cu lawmhnak in khat hna usih ti kha i phuhrung ti hna hlah usih ti kha hika hin thazaang ka van in pek duhmi hna a si. A pathumnak ah zeitindah a ti ti si ahcun Johan kuat khat dal thum caang riatnak ahcun Satan rianṭuannak hrawh awkah a ra a ti. Hallelujah. Na nunnak zei bantuk hngawngkual dah Satan nih an khih? Cu hngawngkual chahpiak awk le lakpiak awk ahcun nihin ah Messiah cu vawlei ah a rak ra cang hi. A luan ciami kum thong hnih ah khan a ra cang kha kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. A caan ahcun mu an zohmi tete khi Facebook i an van post mi tete khi ka zoh tawn ciammam le caan ahcun ka ngaih bak hi a chia. Kan fanu le tete hna an catialmi ka rel ka ngaih a chia. Innchung khurkhar hmanh ah hin mu ṭihnak in an khat kha. Hawikom te i tonnak hmanh dawh ṭihnak in an khah cang kha. Hallelujah. Bawipa nih luatnak an kan pek cang. Ziah kan innchung khurkhar hna cun ṭihnak in an khah ding si ṭung lo ee. Hawikom he i tonnak ah dawh ṭihnak in an khah cang hi. Nu le pa lawng hlah kan mino an ṭihnak in an khat cang. Cu chung i an luatnak hnga ding ca cun zei lam a um lo hi. Nihin ni caan i nang le kei ca i a rak rami mi khamtu kha cohlang ko cang hna usih. An luatnak a si lai kha Bawipa nih sunparnak co ko seh. Teinak nun nih an hruainak hna si la kha. An ngakchiat lio naite ah kan naunu nih a van ka kuatmi kan naunu nih ca a ṭialmi te an relmi van ka kuat i kan mino tete kum 11 zong hual loin kum 14 15 16 mino tete hual loin i tonnak hmun ah maw hawikom va riahnak hmun ah maw tuai tammi minung pa zeizah dah an si cang. Cu vialte hngawngkawl hrawh piak dih dingin Jesuh Khrih vawlei ah a ra. Hallelujah. A tongmi vialte hna, nu le pa hna, a kekkuaimi nun hna hrawh piak dingin Bawipa a ra. Bawipa sin panh hna usih nihin na hin. Cu lawng a si lo hi zungzal nunnak zong an kan pek. Hallelujah. Zungzal nunnak zong an kan pek. Vawlei kum 70 kum 80 kan nun hmanh ah kan i zat ṭung lo e, nun rih kan duh hi te. Cunak i hi tluk i ṭihnak phannak in a khatmi vawlei hmanh cu tluk i kan tlaihchan ahcun rawlṭam zong a um ti lo, mitthli tlaknak zong a um ti lomi zungzal nunnak cu nihin ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a rat hnawhchan a kan pekmi a si caah na duh deuh ka lo maw, kan duh deuh ding zong a si ko lo maw? Lunglawm tein Khrih cu cohlang ko hna usih timi kha thawngṭha an kan sawmmi hna a si. Kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.